Sara anhte ga baw gaw ndai hku ngu na lata taw da hku rai. Sagu hpyi hpun ai jahkyawn ngu nna ye, wolf in sheep's clothing ngu ai hpe, jahkring ni. Ya ndai wa baw da nga yang, sagu hpyi hpun ai nga ai, ina ga rai. Anhte gaw, ndai elaboration ya anhte kaga hku na tsun ai lam nga yaw. Yang gaw, anhte masu magaw ai zawn re ni, hkalem hkalau re ni hpe anhte ndai hku ngu na tsun ai ye. Dai tsun ai hta e ya anhte, masha gaw galoi mung tsun sai ye, anhte maigan de nnan du wa ai, Myen mung gaw yawng hte hpe gyit majaw da ai. Yawng hte hpe gyit majaw da rai jang, anhte a na ndai hpaji system mung, alut chyu hti na ndai hkai kye lai chyu chyu rai mat. Sara ni, o, gala mung wa du ai, mau mat ai, ye. Ngai gaw laika hti alut chye na wat raw raw di sa hpye, sara ni amat bai n jaw. Nye manang ni gaw laika mung n hti, video yu shana du yu na, jahpawt sa hpye, amat hpring hpring bai lu, ngai bai mau. Ngai gaw grai shakut masu re wa, amat gaw grai yawm re, ngu na, ngai mung n hti sai, ngai mung video bai yu. Dai hku di na sa hpye yang wa, amat bai grau lu re. Tsun mayu wa, baw da gaw, masha ni mungdan gaw ndai tinang grai tinang grau nna ye, ndai sawn ai hte chye ginhka la ai hpe madung tawn ai. Ya anhte maigan du sai n re, du ai shaloi ya nang rai sai gaw, o, moi na sawn ai hku n rai mat sai. Nang moi na sawn ai hku nang n rai mat, ya gaw makam masham kaw mung grau nna gaw, nnan wa mu hkrup sai gaw, wa, ndai ni dai hku nawku she rai nga hka, o, da ni a ging sharawt ai he rai hka nga na, amyu myu ye, Yesu hpe ndai hku kam ai, wora hku kam ai ngu nna, i anhte gaw dai hku ni sa mu la, sa mu la shaloi ye, anhte hta shai wa lam ni, i anhte sadi ra, maja ra lam ni dai hku amyu myu nga. Ya jahtam gaw jahtum ninghtoi ma, ni wa sai, ni wa sai nga, ye, tsun taw nga ai, kadai mung tsun taw nga ai. Jahtum ninghtoi a na shingna ni gaw anhte gaw mu wa gaw rai nga. Dai re ai majaw, anhte Jinghpaw amyu ni, anhte Wunpawng amyu ni gaw grai kam ra ai amyu re ai. Galoi mung manang wa hpe ngai hku myit na re ngu sha sawn ai ga. Dai majaw, sara kaba Ja Gun hpe interview da ai ga sa langai nga YouTube gaw. Hpa majaw anhte Jinghpaw amyu ni, mungdan up ai amyu ndai hkraw rai sara kaba. Hpa majaw anhte majan sum ai rai. Hpa majaw ndai hku n dang ai rai ngu na san ai shaloi gaw, sara kaba Ja Gun tsun ai gaw, hpyen wa hpe anhte hku na chyu shadu ai majaw sum ai re ta? Hpa majaw nau kam ja ai? Hpa tsun timung kam, hpa tsun timung kam rai. Dai majaw anhte na myit masa gaw grai open minded masha amyu ni re. Dai majaw n re ai hpe sa dawk man jang mung, o, si hkra bai kam re gaw, amyu ni re. Dai re majaw grai sadi ra, grau nna gaw ndai bada ye gaw grai sadi ra. Ndai mungkan ngu gaw balance ngu nga. Our God is the God of balance. Yeah, anhte a Karai Kasang gaw rap rap ra ra rai na, gara de mung n jan hkra rai galaw ai amyu re, yeah, Karai Kasang hpan re dai gaw re. Nau hpum ai mung n hkrak, nau lasi mung n hkrak. Ram daw re n re ni, yawng ram daw re hpe ra taw nga n re. Hpa mung ladu lai jang gaw tsang ra hkyit ra. Rai ya, num tut na nang Chyum laika hpe hti yu ga e, rai, mu gawn. Ndai gaw Mahte laika e, Madu Yesu gaw tsun da lam hpe hti yu ga. Ngai hkawm su. Masu ai myihtoi hte rai timung, paw hkru nna kaba da sai ni hpe shadam lu yang, shadam kau lu hkra, myit hkungga hte mauhpa amu kaba madun dan na ra ai. Yu mu, ngai nanhte hpe tsun hkap la ai, dai rai nna, shanhte gaw, yu mu, nang mali hkan e shing rai nga ai, nga nna tsun wa timung, nanhte n sa lu myit. Bai, gawk kata hkan e shi rai nga ai, nga timung, hkum kam myit. Kaning rai nme law, myihtoi gaw sinpraw maga de gala nna, sinna maga du hkra, htoi hkru ai hte maren, dai Kasha kasha bai du ai gaw rai nga ra ai. Yu nang gaw myihtoi masu ni, amyu myu ni pru wa na ngu na anhte Madu Yesu gaw tsun da ai. kam ai ni, kamsham sai ni e pyi naw, lu hkalem kau ai da yaw. Dai re ai majaw, anhte gaw ndai zawn re ni hpe grai sadi ra ai. Dai majaw, hkaja ra ngu grai tsun ai dai rai. Ye, ya, anhte ni matut na nang Chyum laika naw hti yu ga, 1, 2, wa, wa, Yuda shawng yaw, Yuda ngu jang e, 2 Timohti rai, 1, 2, 3, nanhte chyawm gaw, tsawra ai ni e, anhte a Madu Yesu Hkristu a kasha ni nanhte hpe shawng e sumgan myit dai ga hpe adum nga mu, kaning rai nme law, shanhte gaw hpang jahtum ai aten e, tinang a n se ai myit marin ai hku hte, hkang hkawm ai sawng asan re ai ni, du nga mu ra ai, ngu nna nanhte hpe sumgan manit dai. Nang chyawm gaw, ya shara n rawng ai sha, bai ten mat ai mungga hpe, dinghpring hte hkajang ai lam magam gun wa zawn, Karai Kasang a man e myi man pa lu hkra, na hpung shadan dan nna, tsat sha nga u, 2 Timohti 2:15 gaw dai hku tsun nga ai. Abaw da e, kaya shara n rawng ai sha da, mungga hti hpe kaya kahpa hku n sawn la ai sha, e, dai ten man ai mungga hpe dingding chye hpajang ai, dai hpe tsun ai. Yaw, anhte a Hkristan ni a na hpaji ngu gaw dingding chye hpajang ai, dai hpe tsun ai. Secular ngu ai mungkan a na hpaji gaw, n chye ai machye machyang hpe sharin la ai, sharin la nna research galaw ai, bai na approve ni bai galaw nna, masha wa hpe e kaja bungli galaw ya na, dai sha re. Hkristan ni gaw, dai hta ngai bai jat ai gaw dingding chye hpajang ai. Dai majaw hpaji gade chye tim laknak naw galaw shagu dai a ra nga. Ye, tsun yu gaw hpa baw ta nga yang e, anhte gaw Karai Kasang a kashu kasha ni re ai majaw, ndai mungga ni hpe atsawm di anhte gaw chye hkaja la ra ai. Bai na ndai, gai, ya anhte gaw makam masham hku tsun nga yaw, ya nang ndai hku na e nga hkawm, chya hkawm, pra hkawm re shaloi e, makam masham hpung amyu myu nang kaw hkrum na ra ai. Dai shaloi e anhte gaw garan ginhka chye na matu hpan lahkawng chye ra ai. Nambat langai gaw hpa baw ta nga ai, error ngu re ai. Yaw, dai error ngu hte, nambat lahkawng gaw hpa baw ta nga yang heresy ngu re ai. Ndai lahkawng hpe atsawm di chye garan ra ai. Ndai, e, human error ngu hte heresy ngu ai hpan lahkawng nga ai. Ndai error ngu ai ndai gaw shinggyim masha a shut shai chye ai hpe tsun ai. Bai na ndai heresy ngu ai gaw, myen hku gaw ma yun daw ayu wa da, dai hpe tsun ai. Dai majaw anhte a hkye hkrang la ai lam, anhte a Karai Kasang a npawt nhpang gaw de da ai gaw, ndai hpan lahkawng hte shingtaw ai. Nambat langai, e, nang gaw error ngu shaloi gaw, wrongly, by mistake, e, mistakenly, incorrectly, n jaw n ngang ai hku lachyum jan shut ai, n jaw n ngang ai hku galaw shut ai, tam shut ai, dai zawn re ni nga ai, dai hpe gaw human error nga ma ai. Bai na she ndai heresy ngu ndai hpe mahtang grau nna maja ra. Ga shadawn nna ndai heresy ngu ai ndai e, Merriam-Webster ndai dictionary gaw, heresy ngu gaw inherent to a religious opinion contrary to church dogma la. Anhte a makam masham nang hku rai sai ngu nna, law law hpu shawng hpu ba ni, e, Karai Kasang jai lang ai ni, galaw da sai hpe, n re hku woi kayen mat wa, ndai hku share nga na woi bai nta mat wa hpe tsun ai. E, dai hpe e grai hkrit ra. Dai re ai majaw, e, ndai tinang sa hkawm ai uhpung dai langai gaw, ndai lahkawng kaw na gara wa re i ngu hpe shawng chye ra. Ndai hpung kaw na, lama na ndai heresy rai sai nga jang ma gum sa mu. Wora wa chyawm gaw loi naw mai hkap la, error gaw shi gaw shut chye ai. I shi byan shut nga, hpa majaw shi n hka ja majaw, shi nang hpung na byan shut ai, dai hku rai nga. Ya, anhte hte n kai ai baw ni mai byin wa chye. Ga shadawn na ya anhte hte n kai ai, e, ndai heresy ngu gaw lawm ai ni hpe shawng madun dan mayu ai, tai wa. Ga shadawn na ya nang sa hkawm, wora hpu hkawm re shaloi e, nang ndai Jehovah Witness zawn re jang gaw, tsan tsan htawng nu. Yaw, dai na, e, kalang ta, dai gaw, laika buk hte hpai sa wa, ndai laika buk mungkan re, dai hpe nta gaw jaw hpa jaw rai nna galaw bang wa na ra ai. Hpa majaw nga shanhte hte anhte Chyum laika n bung ai. Chyum laika n bung ai hpe naw hkalum chyai nna hpa hkam ai na naw jahta jan nang katu sha na ra ai. E, ra katu sha ngut sai. E, hpa majaw ngai moi tam dagung, nyau dagung gaw sasana galaw taw nga ai. mai na home church e members, Buddha bada hkrai yaw ajet 50 ram galai shai sai hpe, rai ndai group ni sa na yawng sa mya gaw ya, dai kaw na ngai pawt nna chyum jawng lu mat wa re. Dai gaw, shanhte gaw chyum laika yawng a hlut chye da, ngai gaw ngai mung bai n chye da. Dai jang gaw, yu ngai bai n chye n zawn, hpa dun zawn bai rai wa zawn. Shanhte hte anhte chyum laika n pung ai, Yesu hpe gara hku hkap la ngu ma n pung ai, dingle ni hpe chye ra, n chye yang anhte katu sha mat wa. Dai wa Jehovah wora gaw Mormon ni tsin. Ya nang kaw na anhte salang langai wa pyi gaw, o, Mormon nawku jawng kaw sa shang hkrup na, o, goi hkra gaw law. Ngai wa tsun dan, hpa church de na Mormon, oi, dai na, katu sha na yawng a de n sa mat nu. Ya ndai Tora nambat lahkawng yaw. Tora gaw Moonies na re yaw, Hto. Korea kaw na re, Unification Church ngu ai. Ndai mana maka sawng ai. Hkungran ai, num hkungran, la hkungran ya hpe, hkying kaba hku atoi hpe hkungran ya. Shan shi gaw, dai dingla wa gaw, Yesu na yi ngam shi hpe jaw kau da ai da. Dai majaw, shi sha mai galaw ai da, mungkan ntsa ndai gaw. Shi sha ti e wun re da yaw. Dai hku rai na hkap la nna masha hpe woi lam shadam nga, ding re gaw angaw mat ai ni mung nga re lu. Anhte mung angaw mai, dai gaw mai angaw hkawm wa re lu. Yaw. Dai gaw, Tora gaw e science church da, Hto gaw. Mana maka hkyi hkra re, ye. Ding re ga na anhte ni mai dam mat wa chye. Ndai hpe gaw Kabbalah, Kabbalah nga, ndai gaw Yuda ni a na, i, makam langai mi re, yaw, Kabbalah nga. Ndai ni hka ja jang mung mana na zawn nga re lu, jaw na zawn zawn, n jaw na zawn zawn, yawng gaw jaw na zawn zawn re hkrai re lu. Nang gaw ya ndai New Age Movement nga, ya kai hkyit za taw nga sai, ndai Oprah Winfrey Group kai galaw taw nga sai, yaw, TV hkan anhte YouTube ni hte yu, hpa baw gaw hpa baw mi re n chye. Dai gaw, ya shanhte gaw, Madu Yesu sa wa ngu gaw, mau ngwi she re da. Madu Yesu ngu gaw, anhte hpe, nang gaw garai re ngu hpe sa shadum na Madu re nga tsun taw nga sai. Nang realization ngu ai, nang hkrai nang chye na ma ai shani, aw, ngai garai rai a hka, ngu ai shaloi e, nang gaw hpa baw ta nga yang gaw, Karai Kasang hte rau rai mat ai, dai gaw. Jaw na zawn zawn nga, ye. Rai timung, ndai Karai Kasang a shara kashun hkyen e rai taw nga. Ngai wa mi Karai Kasang nga ngut sa. Hpa pyi n du galaw hpe ma mi. Dai wa ndai ni. Yu ya ndai gaw, Wicca religion ngu ya nang gaw, i, yup shin lawng lawng, na sung ku e kayat ai, ndai gaw na hpang re. Nang gaw science, ndai mung Scientology nga, nawku jawng kaba law ai, masha mung grai lu ai. Yu ndai ni hpe nang nawku jawng sadu kaw na, yu ndai gaw, Hare Krishna nga ndai gala kaw na langai mi, ndai mung religion kaba langai mi. Yu ndai gaw Baha'i ulala, nang gaw, ndai ni mung, wa shan nsha kaw na hpan yu mi, ndai jaw gaw Buddhism, ye, ndai gaw wa shan nsha ni, ndai gaw Hindu. Yu dai zawn re ni gaw, hpa baw gaw lawm a ta nga yang gaw, gara gaw rai. Anhte na hku yaw, Forest, ngawn dai rai mat sai yaw. Dang ding rai gaw, n mai sa kanip sai. Ga ya, anhte na nawku jawng makau gaw, wora gaw sha, dai medicine gaw sha, nang Freemasonry nawku temple nga. Ya hte pya, pya dai nanhte sa yu taw dai. Dai gaw rai nga, ndai rai nga. Ndai ni gaw, grai hkrit ra ai ahpoi ni rai ndai, Satan Church da nang gaw. Satan Church da nga yaw. Nawku jawng hku, wudang sumla byin htang hku. Ndai gaw Voodoo religion da. Ya, na sung ku e galaw ai. Ayup gaw Smith anyaw na sat ai nga ye, wora wa hpe sat n ja, anyaw nga, nang kaw na hpang wa re. Dai zawn re hpang wa. Yu ndai gaw, Bidin Lakhna, wora yu ai ni, Bidin za hkan Facebook hkan e, kan za da galoi mung yu hkawm ai ni nang gaw, nang gaw rai taw nga. Yaw. Ngai sanpoi awng na kun, awng na kun nga, bungli asin pye na kun, la ndai wa ngai masu na kun, masu na kun nga, dai kun sha na. Ya nang ndai gaw, Blavatsky ngu ai, Theosophical Society ndai ni. Bai na she, ya ndai gaw, Ndai gaw Rosicrucianism ga, yu ndai ni. Ndai nsang, yu ndai spiritualism. Ndai ni gaw ya na nga taw nga ni re yaw, yu ya ndai saboi nat shaka nga mu ai, anhte galaw ni re. Mai pyi saboi nat shaka nga na tsang si kalang chya sa re law. Ndai jawng gaw anhte manang ni rai n kai woi galaw mu yang ai. Nang ndai ni, o ya ndai zawn e nat shaka amyu myu re na. Ndai zawn gaw, ndai ni gaw Hkristan zawn zawn re yaw. Hkristan zawn zawn re, dai zawn re, amyu myu nga, ting re ni hpe, anhte grai sadi ra ai. Dai gaw, nambat langai anhte ni gara hku, step langai, anhte ni gara hku ginhka na. Ndai hpung gaw, ndai wa, ndai shara gaw, shut ai ni gara hku, shi tsun ai hpe gara hku, anhte chye ginhka na. Nambat langai gaw, canonical authoritative Bible hpe chyu ra. Shi lang ai gaw, anhte na Chyum laika re ai ni, dai shawng jep kau ra. Dai mung n jep ai sha, dai gaw, i hkan yu hkawm, dat hkawm ai na, kadu sha na ra. Kai anhte 2 Timohti dai myit na rawng sai ye. Shi gaw, nkau mi gaw, Chyum laika jep timung, kaning re gaw, amyu za ngu rawng nga. Ga shaka dingsa hpe sha hkap la nna, ningnan hpe n hkap la sai gaw, dai n rai ningnan hpe sha hkap la nna, dingsa hpe n hkap la sai gaw, dai zawn re hpan amyu myu nga. Dai yang nkau hpung ni woi shut ai gaw dai rai nga. A era da mahawng, a era da madit nga nna me, garan ginhka taw, shi gaw gara kaw rawng ai rai pyi n chye ma. Dai zawn re gaw e, anhte hpe lam woi shadam taw ni rai nga. Dai ni hpe atsawm mi anhte gaw chye yu ra, gara ginhka na. Nambat lahkawng, nambat lahkawng ginhka na gaw Holy Trinity. I Karai Kasang a na chyoi pra ai Wenyi, Karai, i Madu Yesu hte chyoi pra ai Wenyi, ndai hte masum re, ga shadawn na mi ai, Jehovah Witness ngu ni gaw, Karai Kasang sha nga, ndai lahkawng n nga, nga jang gaw ngut sai gaw, nang a baw kam sa na. Dai ni hte gaw ga bai n mai shaga taw sai gaw, nang Chyum laika lut mana maka sha n chye da yang gaw, nang kum shaga dang, nang sum na ra. Anhte Hebrew Greek ni mung shaman da ai na gaw, yaw ding re, dai re majaw, anhte gaw ndai hte galaw, ndai hte anhte gaw atsawm mi yu ra. Chye na sai ye? Ndai anhte kamsham ai, ndai masum rai tim langai sha ngu de bung ai, n bung ai, dai ni gaw core doctrine e mana maka ahkyak ai ni re ai. Yu nang ndai gaw, nang gaw na yu dat yu, nang ndai gaw Chyum laika e n hti sai, Madu Yesu hkalup hkam ai shaloi, Chyoi Pra ai Wenyi e mungkan hkau de na, yu hkrat wa lam ni, ndai ni gaw nang gaw lawm sai, hpang jahtum hku na gaw, nambat masum, nambat masum gaw, dai nawku jawng, dai uhpung uhpung gaw, Madu Yesu hpe gara hku sharin ai, dai gaw. Madu Yesu hpe gara hku tsun ya. Ye. Shi gaw, hpang jaw ta nga yang e, Madu Yesu gaw, nkau anhte kamsham ai gaw, Madu Yesu gaw 100% Karai Kasang, 100% masha. Dai hku ngu na kam ai. Dai zawn rai na, ting re hpe kaga hku nna rai wa jang gaw, anhte gaw hkap la na lam n nga. Nambat masum gaw, hpa baw da nga yang e, does his teaching exhibits characters glorify the Lord? Dai uhpung uhpawng hta, dai shara hta, dai sharama hta, akyang lai lai hpe bai yu ai. Anhte hpakan hkan e htawn mat wa ai, kaga grai chyoi grai noi, amyu myu nga kaw na, rai shana htawn kaw na ya hpyen yen hkan alu hta hkawm ni rai nga ai. Yawng a la hte, mahte mane ya nga na, yawng sa bang na, yawng majaw na gun mat wa ai. Mungga hkaw hkaw gaw kaja hkrak hkrai. Bai na hkaw na hpang shani ram mahkalawng bai hkut hkat taw nga bai nga ai gaw. Hpakan gaw grai nga re lu, anhte Kachin ni gaw ding rai sai kaw na gaw, kadai wa rai tim le, kai de wa mi hkrak timung, ndai n hkrak sai kaw na gaw, htwi nga mayen npu ya du mat ai rai rai re. Dai re majaw, ndai ni hpe bai jep ra, ndai ni. Ya gaw, nang shing let gaw, n ra n rawng re majaw, tsun gaw grai loi. Gara hku kasi kaja madun ai ngu hpe, ndai ni hpe yu ra hku re. Hpang jahtum gaw hpa baw da nga yang e, spiritual gifts. Chyoi pra ai Wenyi hpe jai lang ai shaloi gara hku jai lang ai ngu hpe, ndai gaw sang lang na matu loi mi nna ai, dai majaw, ya gaw n sang lang shi ai, ya gaw n joi mi nang gaw ntsa lam hku na tsun dan mayu, tsun dan mayu ai, ndai gaw baw da, ndai Chyoi pra ai Wenyi issue hte seng ai re majaw, nanhte n dang na tsang na, ndai issue ma grai kaba ai, dai ni du hkra gade gara theologian kaba mung asan di tsun dan ai masha n nga ai. Ndai a lam gaw, hpang jahtum Yesu kaw du jang e chye na ra ai. Kadai wa jaw ai, kadai wa n jaw ai mung gaw, hpang jaw nang gaw trend lahkawng nga, cessationism ngu hte cessationism ngu ai lahkawng nga. Chyoi pra ai Wenyi na, shaman chyeju ngu ai ndai gift, i kumhpa ndai hpe hkring mat sai ngu ni nga ai, naw matut nga ai ngu ni nga ai, ndai lahkawng gaw အားနည်းချက်, အားသာချက် nga ai. Dai re majaw, nanhte hpe gara wa jaw ngu na, layung madi na tsun na grai yak ai. Chye na sai ye? Anhte gaw ning re lapran hkan mung mai nga, hpa majaw ta nga yang e, ndai gaw, hpa gaw, ga shadawn na secessionist ndai ni gaw, Chyoi pra ai Wenyi na, Ada tang ngu ai, ye, ndai nga shaga baw ni, ndai, ye, ana shamai ai ni, masha hpe htu galang ai ni, hpa ni, nya ni gaw, ndai ni gaw n nga sai nga tsun ai. Ndai ni ram gaw naw nga ai da. Bai, ning re gaw, ning re lapran gaw, anhte gara hku sak hkrung nga rai. Ya anhte chye na hku rai yang gaw, hpa baw da nga yang e, ning re baw issue rai wa jang e, grai sadi ra. Ye, anhte gaw, dahpet tsun n mai rai wa, dahpet tsun rai wa jang, masha gaw shut chye wa. Ye. Chye na sai ye. Dai majaw ya ndai hpang de bai sang lang na ye, ndai ni gaw grai, ye, wora ahkyak ai re majaw, ya hte na WeChat gaw mung shara tsun sai, ya langai mi grai ahkyak ai langai mi nga ai. Dai gaw, nang gaw ya, ndai rai sa, why we cannot agree with the Good News Mission, IYF ngu ai, ya Korea Church hte anhte hpa majaw myit n hkrum ai, myit n hkrum ai lam nga majaw myit n hkrum ai. Dai hpe ya anhte hpung masha ni dai hpe kaja nan sa yu sa hkan nang rai nna, dai hkan e i rawng mat wa ni mung rai nga ai. Dai re majaw anhte hpa majaw n-gun n jaw ai, hpa majaw re ngu hpe nang gaw kachyi mi tsun dan mayu ai. Why we cannot agree with the Good News Mission, IYF, ye, International Youth Fellowship nga. Shi gaw laika buk ndai mali ga, ye, tsun dan sai, WeChat gaw bai tsun dan sai. Ahkyak ai gaw ndai laika buk masum hti gaw jang chye sai. Abaw hpe tsun mayu ngu lam hpe tsun chye mat sai. Anhte gaw ning re shanhte shagu tawn da laika buk hpe la kau ra, la kau na abaw tsun mayu ngu hpe hti kau dat ra. Hti kau jang gaw dai shara wa abaw focus galaw ngu chye mat ai. Kalang ta dai hkan e, na, myi hta atoi masum mali, mishta na yu wa ma da yaw. Ya shanhte yu wa chyawm mung nga, shanhte gaw grai awng dang ai. Sasana ni mana maga shara shagu du ai. Anhte na shara kaba ndai. Shara shagu du ai, mana maga chyam ai, ye, mana maga awng dang ai hku nna, dai crusade kaba ni galaw ai, ye. Bai na she abaw da kyem kaba ni, Bible crusade ngu ni, amyu myu galaw. Dai gaw, classical music ni hte mana maga concert hkrak ai ni hte galaw nna, nanhte hpe dai doctrine sun. Dai gaw nang mana sai. Anhte kaw na yawng hpe jum kau sa na ra, yawlaw se gaw, ndaram mi sha naw tsun mayu. Tsun mayu gaw, anhte gaw, hpaw gaw, hpaw re ngu ai, grai na i hka ja ra ai, i. Dai gaw, i, ya shanhte na history, gara hku re ai ngu lam ni hpe, anhte ni chye lu ai, dai re majaw, anhte gaw, hpaw hpang jahtum hku na, i. Ndai Chyum laika hpe hti na jahtum dat ga, hpung dat ga, Mahte 24, nang kaw na hti ga, gai nang kaw na, ngai kaw masum. Dai shaloi, masha langai ngai, lung ngu, anhte shing n rai, ndai lam e Hkristu nga ai, nga nna nanhte hpe tsun ning yang gaw, nanhte hkungga myit. Kaning rai nme law, masu ai Hkristu hte rai timung, masu ai myihtoi hte rai timung, paw pru nna kata la sai ni hpe shadang bung yang, shadang kau lu hkra, namik kumla hte mauhpa amu kaba madun dan na ra ai. Ye, anhte ndai hte hpung dingdang ga.